þeir sem klára byggingariðfræði bæði með iðnmenntunina sína og reynslu, þá myndi ég telja að væri að dýrmætustu einstaklingarnir á markanum fyrir byggingariðnaðinn. Ég menntaður húsverksmiður og ég hef verið að vinna við smíðar í nokkur ár núna frá því útskrifaðist og mér langaði bara að fara í meira nám og þannig hefði fleiri möguleika framtíðinni. Þú getur bætt sig að við þig. Þú getur orðið byggingafræðingur og tekið 120 einingar og orðið BSc byggingafræði eftir eða þá getur bætt við 30 einingum í rekstrariðfræði. Iðnfræðin í rauninni bara mjög góður grunnur fyrir byggingafræðina. Þú tekur tvo burðarþolsfræðikursa og þá tekur maður framkvæmdastjórnun, þú tekur hitunarfræði sem maður náttúrulega nýtist rosalega vel í þegar maður kemur í byggingafræðina fyrir byggingar eðlisfræði. Námið mjög gott. Það töluvert erfiðara en ég bjóst við. Það bara jákvætt líka. Það rosalega þróun núna á sviði upplýsingatækni. Og við leggjum áherslu á að kenna og þjálfa nemendur okkar í Building Information Modeling, svo kallað BIM. Og þannig gerum við inn á fólk iðnfræðinga sem útskrifast fyrir okkur tilbúna til að taka stál við það sem að markaðurinn að kljást við í dag. Þrjó störf á arkitektstofu var mér raun og verið ljóst hversu öflugt námi er. Þá fer maður að taka stál við alvöru verkefni, alvöru verkkaupa, reynslan og þekkingin sem ég náði mér í skólanum nýttist svo sannarlega til að takast á verkefnin út á vinnumarkaði.